লোকসভায় রংবাজি কাণ্ড নিয়ে উত্তাল সংসদের দুই কক্ষ। সোমবার অধীর রঞ্জন চৌধুরী সহ মোট ৩১ জন সাংসদকে সাসপেন্ড করা হলো। গোটা শীতকালীন অধিবেশনের জন্যই লোকসভা থেকে সাসপেন্ড করা হলো এই বিরোধী সাংসদদের। এই ঘটনা সংসদের ইতিহাসে কার্যত নজিরবিহীন বলে মনে করা হচ্ছে। With your permission, that this House, having taken the serious note of misconduct of Shri Kalyan Banerjee, Shri A. Raja, Shri Dayanidhi Maran, Shri Aprupa Podar, Shri Parshur Banerjee, Shri E.T. Mohammad Bashir, Shri G. Selvam, Shri C.N. Annadurai, Shri Ajiranjan Chaudhary, Dr. Sumiti, T. Sumiti, Shri K. Navas Kani, Shri K. Veeraswamy, N.K. Premchandran, Shri Saugat Rai, Srimati Satabdi Rai, Shri Asit Kumar Mal, Shri Kaushalendra Kumar, Shri Anto Antony, Shri S.S. Palni Manikam, Shri Tiruvakkasasar, Srimati Pratima Mandal, Srimati Kakolo Ghosh Dastidar, Shri K. Muralidharan, Shri Sunil Kumar Mandal, Shri Ramlingam, Shri K. Suresh, Shri Amar Singh, Shri Raja Mohan Unnithan, Shri Gaurav Gogoi and Shri T.R. Balu in utter disregard to the House and the authority of the chair, including the display of placards in the House, and having been named by the chair, resolve that the above mentioned members may also be suspended from the service of the House for the remainder session of the Rule 374(2). গত বাদল অধিবেশনেও অসংসদীয় শব্দ ব্যবহার করার জন্য সাসপেন্ড হয়েছিলেন লোকসভার কংগ্রেস দলনেতা অধীর রঞ্জন চৌধুরী। সোমবার শীতকালীন অধিবেশনেও সাসপেন্ড করা হলো তাঁকে। লোকসভা থেকে নিলম্বিত হওয়ার পর অধীর চৌধুরী বলেন, বিজেপির সংখ্যাধিক্য রয়েছে, তাই দিয়ে সংসদে পেশি শক্তি দেখাচ্ছে। सारे नेता सस्पेंड, हाँ मैं भी सस्पेंड हो चुके हैं सुबह से, और कई दिनों से हमारा मांग बड़ा सीधे मांग कि एक तो ये कि हमारे जितने एमपीज को निलंबित किए गए उनको बहाली हो, और सदन में आकर हमारे गृह मंत्री एक बयान दे। जो बयान सदन की बाहर रोजाना देते हैं, टीवी की सामने बैठ के सारे देशवासियों की सुनाते हैं, उसमें से कुछ सदन के अंदर आकर वो कहे और हमारे सबको और देशवासियों को अवगत कराएं कि अगले तारीख में सदन के और इसके साथ साथ देश की सुरक्षा के लिए सरकार क्या क्या कदम उठा रहे हैं। बीच में मैं ये भी सलाह दिए थे कि राजनाथ सिंह जी डिप्टी लीडर है सदन की, अगर हो सके सारा विपक्ष नेताओं को बुला के आम सहमति बना के ये सदन चलाने की कोशिश करे। सदन चलाना सरकार की फर्ज बनते हैं, और सदन चलाते समय लोकतंत्र के मुताबिक विपक्ष को साथ में रखना जरूरी होते हैं। विपक्ष को कॉन्फिडेंस में लेते हुए सदन चलाना हम लोग वाजिब समझते हैं, और ये शोभनीय भी है। लेकिन आज की सरकार तानाशाही की चरम शिखर पर पहुंच गए हैं। उनके पास बहुमत है, और बहुमत की साथ साथ बाहुबली की डंडा घुमा रहे हैं, और सारे सदन को जैसे कि अपने पार्टी ऑफिस के मुताबिक चलाना चाहते हैं। সাসপেন্ড হওয়া সাংসদদের তালিকায় রয়েছেন বাংলার অনেক তৃণমূল সাংসদও। কল্যাণ বন্দ্যোপাধ্যায়, অপরূপা পোদ্দার, প্রসূন বন্দ্যোপাধ্যায়, সুনীল মণ্ডল, সৌগত রায়, কাকলি ঘোষ দস্তিদার, প্রতিমা মণ্ডল, অসিত মাল, শতাব্দী রায়কেও সাসপেন্ড করেছেন স্পিকার। এই সাসপেনশনের খবর শুনে কার্যত ক্ষোভে ফেটে পড়েছেন তৃণমূল সুপ্রিমো মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়। তিনি বলেছেন, যা চলছে তা একেবারেই কাঙ্ক্ষিত নয়। আমি ভাগ্যবান যে আমি এখন আর সাংসদ নই। For any bad cause they can do, but it is not that collectively they have to suspend everybody. Then house to be suspended. What they think that house is supreme? Then if house is supreme, then why they are so afraid? If they have the majority of members, they are passing all the bill by voice vote, and if they suspend all the members,
how they can raise their voice? Three important bills they are passing. Even the law bill also. It's very important criminal law bill. We all said that date that new government comes, election is left out only for 3 months, 4 months. Why they will take a decision right now? Even new government can review all this. There is a system in democracy. Who will work with them? Who will raise the voice of the people? You tell me. Totally the voice of the people is being totally stopped, choked. Let them suspend the house first. They have no moral ground to run this house. To expel all the, suspend or expel the opposition fully. How they will run the house? They will run the mockery, nothing else. এছাড়া তালিকায় রয়েছেন ডিএমকের 3 সাংসদ টি.আর. বালু, এ রাজা এবং দয়ানিধি মারান। এই অধিবেশনে লোকসভা এবং রাজ্যসভা মিলিয়ে মোট 67 জন সাংসদকে সাসপেন্ড করা হলো। আগামী 22 ডিসেম্বর পর্যন্ত চলবে শীতকালীন অধিবেশন। ততদিন এই সাংসদরা অধিবেশনে যোগ দিতে পারবেন না। ব্যুরো রিপোর্ট, দিন দর্পণ।